Just give me love. Wika magini nanone kuri Twenga ku TV, nk'ibisanzwe reka tubifuriza ibihe byiza aho muri hose. Ubundi rero tugiye n'ubundi kugaruka muri za vibe z'ibisazi nk'ibisanzwe. Aha ni kuri Twenga ku TV, kora subscribe guys. Aha rero tugiye kuraba indirimbo yejeje gusohoka ubu nyene ku rubuga rwa Eli on the mic. Ubona ko ari indirimbo yahuje Eli hamwe na D1. Ubona ko ari indirimbo nziza cyane gose guys. Reka ndabifuriza ikaze mwe mutarakora subscribe, maze ukore subscribe tuze turabana buri munsi. Komi Jim B aka Mika Kamisi, ndabivuga mbese n'ayandi menshi guys. Ubona ko ari indirimbo yitwa Umutuzo, ni indirimbo yitwa Umutuzo yahuje D1 mbese n'umuririmbyi ari aho wo mu diaspora, mbese aba muri America guys. Ubona yuko baduteguriye igikorwa ciza cyane gose, ni igikorwa ciza mbese c'urukundo kigaragaramwo amajambo yo mu rukundo guys. Iyo mbimenye kare, hamwe nyine amajambo yagiye abonekamo neza, ati iyo abimenye kare aba yarasizemwo kare. Ubona yuko nyine ari amajambo meza cyane gose. Ubona ko ari indirimbo ikomeje kuvugisha abantu benshi hagiye hatandukanye. Reka tubasabe mwebwe mumaze kuba mwumva ino notifications, maze musibire ku rubuga rwa Ele on the mic, maze mukore subscribe hama mwongere munarorere n'indirimbo nziza yakoranye na D1, umuririmbyi nawe musaze mumuzi. Ariko ino ndirimbo rero hakuntu nyene hariya ko ubona yuko D1 ari ku mazi, hariya ari kumwe igitoto, ukabona na Eli hariya nyene ku mazi. Ubona yuko nyene iyi ndirimbo bari babashije kuyitegurira cane. Ni indirimbo ubona yuko yiteguwe mu masanamu ari produit ari meza. Ubona yuko no muri video video ni nziza. Ubona ko na production ari production nziza cyane kandi amajwi ameze neza. No rero nyarukira umutere intege bano basore bacu bose, murabizi ko tubakunda cyane. Ubona yuko ari Eli asanzwe nyene nawe yari umuririmbyi, mbese bifise n'ibikorwa byinshi, kandi ubona ko nawe byagiye bikondwa. Rero tubabwire ati hasta la vista. Genda musimbire ku rubuga rwa Eli on the mic, maze mwiyumvire igikorwa ciza yakoranye na D1. Reka tubabwire ati hasta la vista. Ko BGB aka Mega Speaker Misi, ndabivuga mbese n'ayandi menshi ari kuri Twenga TV. Kora subscribe maze tuze turabana.